gweld o'n Emily Blunt, fi wedi brys yn gwneud bit o'r camera fe, ac yn dal fi fod, reit? Chybe, fi yma'n apus o gwbl, reit? Mae hwn fod yn trailer ar ffilm Hollywood, trailer Rhys Ifans, a drychwch yna fe, mae Lance dim blodau mewn fan hyn, dim byd, down y fridge fan hyn, o ie, fridge Rhys Ifans, fel yn llawn lager a vodka a champagne, o, sgynnu beth sy'n fan hyn, vegetable juice, ach a fi, mae'r tledi mae'n rubbish, drychwch, reit, na drifau'r ysbryd nawr, drychwch, stym i mlaen, sink yn lan, a'r tledi fan hyn, nawr, dos y tledi mae ddim fod fan hyn, dos y fod ar wylod pollnofi, neu le ydy cael ei cicio i fewn, dwi'n meddwl wedi cael ei switch ymlaen, mae rhywbeth sy'n dysgu lanes ac yn bod yn broffesiynol. Fi ma'n hapus o gwbl, a chi'n meddwl beth gweitha mae'n holl beth, dim ond un drych sydd yn y lle yma. So hwnna'n bia fi, sy'n gynnal drychau reit roch holl beth, jyst yn edrych ar fi. Mae Rhys Ifans, mae wedi newid. Mae'n broffesiynol, ar amser, fi'n flin a fi di siomi.